Norok bo thaini simi himwi phailaimani. Chwng chini gari station o chwng phaimani, tabuk eko tak sokpaikha chini Ashtabhuj Moidan ground matho. Norokni naharmung tamo obono twiwi? Chini naharmung wngkha chini je tini program, belai kheno chwng tongthokha chini 19 dopha Tiprasa rokni bagwi mo hai khe program khaimani belai kheno hambai ma yapharo. Tei tamo kwchana muchung Tipra hasteni lukurok tamo? Chwng Tiprasa rokno, 19 dopha Tiprasa rokno chwng jotono kwchana muchungo chwng mohai khaiwi chwng bosrong brum brum chwng mohai program khaiwi chwng thansa khaiwi chwng yapri baksa khaiwi chini je naharmung chini je Tiprasa tongmung chamung, chini culture, chini siri siri, chini je agi Maharaja, je amal hoite chini je history, chwng oborokno chwng pokya kwrwi, chini kanmung chumung jotono chwng chini Tiprasa rokni tongmung chamungno chwng swrwngnani bagwi teibo chwng jahate chwng khibyawi chwng teibo chwng bwskango yapri barok thangna bagwi chwng kwchana muchungo. Tinini o norokni lukuthum pandao total target borok bwswk rok wngnani chance tong? Tini to chwng tabuk to chwng nukha twrwk twrwk phai tongo. Twrwk phai tongo, tabuk teibo chini chwng khe to chwng ashram re tulai sekurni kwlaio. Hingkhe chini yagulo teibo borok burung burung phai tongo, teibo nungnai. Mane target bwswk rokni wngno? Target bwswk ang to tabuk tam sanani. Mane phai tongkho ta? Phai tongkho, abo ulo phaikha khe nuknai nokni social media ni hoite no abo. Okay, hambai. Hambai. Sailiya hingkhe sudu rally dormoni.